Whai muri mai i ngā tau e rima e waihangatia mai ana, kua wātea mai tētahi kēmu reo Māori hou kua tapaina ko Pakiaka hei tākaro mā tātou. Ko te whai te kēmu nei kia ngahau tā te hunga kōrero Māori, tauhou mai, tautōhito mai anō, whakakīkī i a rātou ki te kōrero Māori. Kei a Ashley Nathan te whānuitanga atu. Kua puta te ihu o te kēmu pakiaka, he kēmu Māori, mā te motu. I hika ai te ahi o Aroha Tamihana ki tōna reo, me tōna hiahia kia āwhina atu i ētahi i Te Whare Wānanga o Waikato. I mua i tērā, kāore au i kōrero Māori, kāore au i mārama i te reo Māori, engari he Māori ahau. So, yeah. Koirā te, te tīmata, te tīmatanga pea o te, o te haerenga. Nā te wheako i arahina a Aroha kia hangaia ngā rauemi Māori, ko tētahi o ngā rauemi, ko Pakiaka. Ehara i te mea me, me toa, just me ako i ngā kupu. Koirā te, te whāinga nui o te kēmu, te ako i ngā kupu Māori. Kia tāpiri ngā kupu hou ki ō kete, ki tō kete mātauranga. Hei tā Aroha tūmanako, Me ngāwari te haerenga a āna tamariki. Ka kai koe tiko a. Kei te pīrangi māua kia kite i ā mātou tamariki e tupu ana me te kite i ngā, te maha ngā kēmu i te reo Māori. I tino tautoko a Hamuera, te hoa rangatira o Aroha i tā Aroha kōrero. Hei tāna hoki, he mea nui te kōrero a ngā tamariki. I whawhai māua ki te ako i te reo. He roa taua haerenga, kei te ako tonu ahau ki te reo. Engari mā, mā, mā rātou nei, you know, me, me ngāwari te haere, me mā, me, me noho te reo ki te pito o te arero i ngā wā katoa. He kaiako a Hamuera, nāna i whakaaro ake i te whakawhanaketanga o ngā ture. Ka hanga ia kaitākaro i tō, i tōna ake a Pangakupu. And kei mua i a ia anō. And ko te tikanga me haere te kupu mai i te mauī ki te matau, mai runga ki raro. Hei tāna anō, ko te ngahau o roto i a Pakiaka te mea mīharo rawa atu. Ka tae atu rā ki ngā kura auraki ko te, ko te reo e rere ana ko ngā mahi tohutohu. Ana, whakarongo mai, titiro mai, whakarārangihia mai, me ērā momo e, and kāore i te tino pai. Ko, ki ahau nei, ko te painga o tēnei kēmu, ko te ngahau. Kei te kōrero i te reo, kei te ako i ngā kupu Māori i raro i te korowai ngahau. Ao te pō, pō te ao, e hoki ana a Aroha ki te kōrero ōrokohanga o Maimoa Creative hei ārahi i a ia anō. I ngā wā katoa ka hoki ngā whakaaro ki te, ki te kaupapa nui, ā, kia maimoatia te reo, kia maimoatia te iwi. Kua wātea a Pakiaka ināia tonu nei mā te katoa. Haere ki te whārangi ipurangi o Maimoa ki te pirangi hoko. Astley Nathan, Te Karere.